Bonsoir, bonsoir, bonsoir la famille. Moi, c'est le grand maître spirituel, le docteur Nchole. Si je viens cet après-midi, c'est pour parler par rapport à ces plantes que vous voyez à main là. On appelle ça Miracle Leaf, Miracle Plant. Et ça, c'est Miracle Leaf. Les feuilles de ces plantes. Oui, ces plantes que vous voyez à main là est vraiment merveilleux. On appelle Miracle Leaf, Miracle Plant ou Miracle Leaf. This the plant and this the leaf. Ces plantes que vous voyez à main là, si on veut citer vraiment les merveilles de ces plantes, la nuit va nous trouver ici. Les merveilles spirituelles et biologiques. Mais cet après-midi, nous avons choisi de parler par rapport à 4 problèmes de la santé, donc 4 maladies que nous souffrons chaque jour. Avec ces plantes à la maison, nous mourrons même. On gaspille des millions pour soigner ces maladies, alors que le remède naturel est devant la porte comme une fleur. Ces plantes que vous voyez à main là, ça a les vertus spirituelles ainsi que les vertus de la santé biologique. Mais aujourd'hui, nous avons pris 4 maladies pour vous parler par rapport et vous guider comment soigner 4 maladies efficacement, sans effet secondaire avec ces plantes. Dans quelques jours, j'ai dit éradiquer complètement. Écoutez bien, si vous ne pouvez pas maîtriser, s'il vous plaît, prendre la photo de ces plantes, écrire le problème que je vais vous parler par rapport et garder. Si ça ne va pas t'aider aujourd'hui, demain ça va t'aider ou ton voisin. Et ceux qui peuvent m'aider, ce que je demande, c'est de m'aider à partager ces vidéos au maximum pour que ça peut aider d'autres gens. Beaucoup de gens meurent parce qu'ils manquent de connaissances. Ils ne savent pas. Ils ne savent pas. Et nous qui savons, on ne parvient pas à faire donc à donner cette volonté de prêcher, de vous donner ça gratuitement. Tout ce que je veux de vous, c'est de partager au maximum pour que ça peut aider les autres. Ok, la famille, nous allons parler de première des choses, première maladie que cette plante peut nous aider à éradiquer. Nous allons parler de la toux sur les enfants, sur les adultes et sur les personnes de 3e âge. Donc, ça veut dire la toux sur tout le monde. Ces plantes, en 2 jours, le 3e jour, j'ai dit bye bye la toux, quel qu'en soit dans l'état de cette toux. Première des choses, c'est la toux. Avec la toux, on fait comment? On va utiliser 7 feuilles. Dans ces 7 feuilles, vous allez couper 7 feuilles. J'ai dit couper comme ça en bas avec cette tige. Couper avec cette tige. 7 feuilles. Et sur chaque feuille comme ceci, vous allez couper encore comme ça. Comme vous voyez là. Parce que ces feuilles, même si vous n'allez pas utiliser du coup, allez déposer dans un pot devant la maison, ça va repousser. Déposer dessus dans le jardin, ça va repousser. Donc, cette plante est une plante à préserver. Comme je vous disais, vous allez chercher 7 feuilles de ces plantes miraculeuses. Vous allez partir sur les feuilles et recouper les tiges ici. Ça veut dire, tu enlèves la feuille avec la tige. Et après, tu sors la tige ici. Vous allez sortir 7 tiges comme ça. Après avoir retiré 7 tiges comme ça, vous allez le manger. 7 tiges, matin et soir. 2 jours, 2 jours. Le 3e jour, même si la toux était comment? Bye bye. J'ai dit bye, bye bye pour la toux. Maintenant, nous allons revenir sur la 2e maladie. Que ces mêmes plantes peuvent soigner sans dépenser 25. Et ce sont les maladies que nous dépensons des millions chaque jour. Et des milliers de personnes meurent à cause de ça chaque jour. Écoutez bien, s'il vous plaît, donnez-moi l'oreille pour sauver ta vie, celle de tes enfants, tes plus proches et le monde entier. Donnez-moi votre oreille attentivement. 2e maladie que cette plante va nous aider à soigner, c'est la sinusite. Tous ceux qui souffrent de la sinusite,
Vous avez besoin de 4 feuilles. 4. Je dis bien 4. Vous allez composer ces 4 feuilles, déposer comme ça en tas. Vous allez le chauffer au feu. Après avoir bien chauffé au feu, vous allez amener, vous coucher et presser le jus là dans les narines, matin, midi, soir, pendant 7 jours. J'ai dit éradication totale de la sinusite sans effet secondaire. J'ai dit sans douleur. Donc, j'ai dit la sinusite dit bye bye, ça part comme ça et pour toujours. Écrivez, essayez et venez témoigner. Ça, c'est pour la toux, 4 feuilles. Pour la sinusite, 4 feuilles. Pour la toux, 4 feuilles. Nous allons venir maintenant. Troisième chose. Le problème de l'oreille. Boudronnement de l'oreille. L'oreille qui coule plus. L'oreille qui n'écoute plus, l'oreille bouchée. L'oreille qui est pleine de saleté. Prenez encore 4 feuilles. Chauffez au feu de la même manière. Pressez au coucher sur les côtés, sur les oreilles affectées, tous les 2 côtés, et vous couchez. J'ai dit pendant 3 jours. J'ai dit pendant 3 jours. Même si le cas, tu n'écoutais pas, tu n'entendais pas, tu vas commencer à comprendre et continue jusqu'à guérison. J'ai dit pour le problème de l'oreille percée, l'oreille qui coule plus, l'oreille sale, l'oreille qui boudronne. Tu cherches 4 feuilles, tu chauffes au feu, tu appliques le jus dans les oreilles là, chaque jour, 3 fois. Pendant 3 jours, jusqu'à 7 jours, tout revient témoigner. Aidez-moi à partager pour que ceux qui souffrent, qui ne sont pas à côté de toi, peuvent aussi profiter. Nous allons passer le plus grave, c'est que le Terminator que vous allez essayer de venir témoigner, le secret qui est caché derrière ces plantes que vous voyez là. Écoutez bien, la tuberculose, l'asthme, tout le tout chronique que vous avez cherché, vous avez fait tous les hôpitaux, vous n'avez pas trouvé solution. Allez essayer. Tous mes astuces que je vous donne dans ces pages, s'il vous plaît, essayez et venez témoigner. On ne fait pas l'eau, essayons voir. On vous donne au détail. Il n'y a aucune étape qu'on se donne. On vous donne, on manifeste comme ça pour que tout ne rate pas la posologie. Pour que tout essaye comme il faut et revenez témoigner et partager dans la famille, dans les réunions, même à l'église. Tu dis à ton ami que voilà ce que j'ai essayé, ça m'a aidé pour que ça puisse aider le vivre. Nous allons parler de tuberculose et l'asthme avec la feuille miraculeuse qu'on appelle en anglais miracle plant, miracle leaf que vous voyez là. Comment on fait pour soigner la tuberculose pendant 21 jours? Comment on fait pour soigner l'asthme pendant 21 jours? Écoutez bien. Sortez chercher le miracle leaf, les tiges, les feuilles, tout, l'écorce, découpées en petits morceaux. Les feuilles comme les tiges, en tout, comme vous avez vu là, découpées ou pilées et séchées, mais c'est bien de découper, sécher et écraser pour que ça devienne pâte, poudre, molle. Écraser pour que ça devienne molle. Vous prenez maintenant la poudre. Si ce n'est pas bien écrasé, il faut tamiser. Après avoir tamisé pour obtenir la poudre, même la poudre des feuilles, des plantes miraculeuses. La tige et les feuilles mélangées. Quand tu écrases jusqu'à tu obtiens la poudre molle, vous allez conserver dans un récipient
Vous allez chercher le miel pur, le miel naturel. Chaque matin, vous allez prendre une cuillère du miel et demi-cuillère de cet produit mélangé. Vous allez mélanger ensemble, vous allez lécher. Ça veut dire, vous pouvez mélanger dans un récipient qui a une couverte. Vous mélangez, vous déposez. Matin, midi, soir, une cuillère matin, une cuillère midi, une cuillère soir. Pendant 21 jours. Et venez témoigner. On ne fait pas le essayons voir. Allez, utilisez et venez témoigner. Faites vos efforts, comme je fais mon effort ici, de vous donner. Faites vos efforts aussi de partager pour que ça puisse aider les vieux. Ciao, à demain. Nous allons continuer avec d'autres astuces que cette même plante peut nous aider à faire. Nous allons prendre peut-être une semaine à parler par rapport à ces plantes. Donc prenez le temps de suivre ces pages pour obtenir tous les bienfaits de ces plantes miraculeuses. Nous allons d'abord parler de toutes ces vertus de la santé biologique et encore nous allons revenir pour parler de ces vertus de la santé spirituelle. Moi, c'est le grand maître spirituel, le docteur Nchole. À notre rendez-vous pour demain. Merci.